Alana yang masuk nama pelajar sidi na niuluhon ni amang padita resort jongjong mahita saluhutna. Hudul mahita saluhutna. Hurian itu hatta namarlas niroha di bagasan pesta sadarion, namar pungu di bagas joro nang naboy mangihuton parpunguan di bagasan ombason, andorang sota mulai parpunguata martangiang nahohom mahita. Amen. Arilas niroha dosa darion duhuriata sandok portibion, ima ari parningotan di ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang, nung ngasun ulaon na ima ulaon na sinuru ni amana tu ibana,
Nunga dipasaha tu ibana na sa huaso di banua gijang dohot na di tanoon. Nuaeng manaik maibana tu siamun di debata amanai paradehon inganan tu akan na porsea di ibana. Atong tapatimbul maibana Tuhan na marsangapi marende mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonondo di dok Tuhani, bahenok kudo sogot na monangi rap dohot ahu hundul di habang saki, songon ahu na monangi, jala hundul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Bata pargogo naso hatudosan, say pargogoy mahami makaporseay anak muna sa saday si Pangolo hami, na manaik tu surgo, asa huparohahok kami roha banua gijang marhite-hite anak hahulongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende mahita. You
Panihon mapatik ni debata di pesta ari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion imasian Hosea bindu onom ayat 3. Say mananda mahita, say ringgas mahita mangeahi parbinotoan di Jehovah. Tudoson buhas yang ngari dositong ni habibicarna, jalasian narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene nama mornohi tanoi. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hopar tupatikmi. Amen. Marede mahita. Madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Si topana sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulahami marhites yan pangalosyon nami di patikmu. Ima marhites yan tubu-tubu ni rohanami na roai, nang siyan pakatayon nami na soture, rodi pangoloyon nami di hisap-hisap di rohanami. Natama si tutudoho na uhum hami alani dosa nami alay natar sol-sol bagi do hami nuaeng alani asi maroham di hami ale debata nami, pardenggan basa, jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suru maton di parbadia tu roha nami be, asa terbahek kami manguloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sora suda, na pinarbagabagam di akkana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan di dosata. Adong do dihita si Tuhan ni malim na songoni, na hudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di baheni, tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna, akana sandok ro tu debata marhite-hite ibana, na mangulu do ibana toktong, asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na digijam. Amen. Marede mahita.
pesta ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Heber bindu 12 ayat sada saha tu ayat onom tajahama marsika sorin. Dibaheni nang hitape ala nasai torop ni sitindangi humaliak kita, tapi akon manasa na pasoraton rodido sana girgir makaliangi. Jalamar bengek ni roha mahita marlojong tubagasan paraloan na soson di jolotta. Paingot-ingot tamu maibana, napa taot-taoton paraloan si songonido pak ibana, sian akka si pardosa, asa unang marnalo jahamu, unang mandate todimuna. Nungalupa hamu di pangapulon na hinatahon na tuhamu ala anak kamu, ay ninnado, alea naha, unang tois roham di pangajarion ni Tuhani, jala unak ko mandele, juppa di pitsak ko. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hatan ni debata, jala na upeopsa. Amen. Marede mahita. Tindakon maha porsyaw tay songon na hinatindakon ni dongata saha porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai tinubuon ni si Maria nagabi-gabian si Anton di Parbadia andorang suhabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di pamuhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuwa tubanwa toro dong ditanong na mula mangolo di are patuluhon na manaik tu surgo lahuntul tu siyamon de batacha koba di sima ibana pay mamula sogo do tanoon
manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, kuria atau panyalak Kristen akan abadia, dohot dia sesaan di dosa, dohot dia tay naman do, mulak mangulu sogok daging ni halak na mate, dohot dia muluan na sora sudah. Amin. Urian itu hatta songon sunggul-sunggul dihita, sadarion iman nata pestahon, pesta ari hana naik ini Tuhan Yesus Kristus mulak tu surgo, jala dipatu pada tolu hali parminggota na sogot pukul onom, sadarion pukul sia, jala anon pukul 10:30 manang tonga pitu borngin. Jala secara khusus di parmingguan pukul sia sadarion dipatu pada ulaon maka tindakon haporsyaon tu yanakon ni huriata godangna sia 12 halak dohot sahalak na tardidi. Duk saya non parpunguaton hamu aka amanginang dohot aka yanakon nami diuduti ma dohot marulaon na badia. Na ni ihutan ni akayanakon na baru makatindakon haporsyaon rap dohot na toras na manang keluargana. Jalaan non ditiki marulaon diapit akan na toras ma yanakon nai ditikiro tujolo manjalo parpadanan na badiai. Songonima boa-boa manang sunggul-sunggul dihita sadarion hamuaka amanami dohot inanami dohot sude kita napungu di bagasan opason. Tapapungu ma peleata pelean sadaa dohot sadabe huhutma maredde hita. Tuhan bangsa
Dameni debata nasumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Selamat beribadah di parningotan hana naik ni Tuhata Yesus Kristus tubanua gijang. Shalom. Hatani debata jamita di pestata sadarion. Tersurat di Yohanes bidu onom ayat 60 rodi ayat 63. Songonom madidok. Asa torok masian akasisianna na ubekesa madok. Hatana kasar doi. Ise pa bege-begei. Alai di boto Yesus ma di bagasan rohana. Naung marmungut akasisianna siala hatai. Jadi di dogma tu nasida. Tung alani ido hamutar gasip. Behana ma anggo idaw muna anak ni jolmay manaik tu inganan nahian. Todi ido na panguluhon dang marguna anggo dagingi akahata naung huhatahot tuhamu tod didoi dohot hangoluan ido sahatma kuria ni Tuhata na huhaholongi di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Sahali sa taod do hita marpesta parningotan hananaik ni Tuhata Yesus. Toho ari Kamis songon sadarion. Jala tapasomal di huriatta laos di ari sadarion. Tapatupa lepas sidi maka tidak kon hapor seaon akayana kota na marguru na sataonon torok na nuaeng sia 12 hana. Ido atar torok pita nuaeng jala umura ingoton nasida pas ari hana naik nasida maka tidak kon hapor siaonna. Jala ubuk do tutur pukon taringot tu hapor siaon. Sahatu sadarion saya dong dope naso maka porseai hamamate haheheon dohot hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Detong doi holan turi-turian barita sabing. Naso masuk pikiran ni jolma. Molo sota haporseai debata na marupa hojolma do debata di bagasa Jesusi maoldo siat turoha namasa dohot na pinatupani Jesusi. Tidak masuk akal. HP dang disadari debatado manoppa portibion dohot nasa isina. Sian naso adong gabi adong. Dari yang tidak ada menjadi ada. Creatio ex nihilo. Molo taha porsiaido Jesusi debatadoi na marupa hojol marap dohot hita tu portibion dohonot tama dang adong naso tarpatu pa debata. Gari naung mate di Pangulu na marsahit na sobuwe di ubati medis be boy hipas doho akan asing di patupa Tuhatay. Di patorang Yesus do tu sisianna ha iseonna
ise do Jesusi. Didok tuhata roti hanguluan na tuat siap banwagitjang. Ise na mangaton roti i dapotak kanguluan ninna Jesusi. Iba na sadiri do nanidok na roti i. Daging dohok mudar ni Jesus ido hanguluani. Hata naso masuk akal doi di rohani namangi huti-hut to Jesus tiki i. Mulut ajaha di ayat 52 didok marsual ma akka Jahudi sama nasida nin nama behama baheno ni halakom mangalehod daging nai panganota. Dungi di ayat 60 didok muse hata nakasar doi ise pa bege-bege nin nanaking diturpuktai. Di patorang Jesus do lapatan ni nanidok nai alai gudang do nagang rohana. Tutu gudang do tong dapotan pasu-pasu sian hata ni Jesusi ala di haporsiai. Disi mahitan yang amanginang hurian itu hata nahu haholongi di bagasan Yesus Kristus. Oleh majoto hita ilustrasi. Adong masada danak nasay masihol tuopungna. Persihol. Moloro opungna tujabuna dakya so dituhor dibuan roti coklat tupa hopunay. Asal ro saya dibuan. Alay molo mula opung nai leleng asaro muse marsahi tibana mohop. Disadatiki mohop ma pahop punaw leleng asamoru mohop nai. Pola tuluari ngalomos among na. Lao maruhana huanak majotehe bapa. Ati buhado ala ni sihol na ninna rohana. Dialak ma natoras nai opung ni pahupu na marsahito. Bapa mula jo beta jo tujabu marsahit pahupung ngatuluari. Ati buha mo nga diberek ko moru mohop nai manang malum ninna. Olo do opung nai dibuan. Alay dang lupa manuhor roti coklat. Duksaha dijabu Pitor mirjahirja ma pahupunay alaro opuna laos di leon coklati. Dungi mo alumma. Mo rumah mohok nai normal ma. Dungi Roma among ni danak na mohopi didok matuopung na bapa isom majohon ang bapala sa mingguan. Asa tung betul-betul jo sehat pahupumodda ninna. Olok ninna. Apalagi rohani opung na tu pahupuna haruliling niya disi. Kan itu. Nahu hilalay. Hamu piak kanong marpahupung nga di hilala hamu. Hape tu luari opung nai rap dohop pahupunay dijabui mohok muse. Panas, demam. Bah, ay nabuhado. Ngadison opung na. Buasa mohok. Ujung na lomos ma among na. Di sadatiki manang di ari patuluhoni hira botari di husip marhusip ma opung na dohot pahupunay. Ay sa sitong na diya do pahupu. Na dipikiri ho ubahen na tong hula-hulak sa hikmon. Biaman na marhusip rahasia na dua di halakin na dua. Dung masyalusan na sida dihusipi pitur maluma reda normal heram ma bapak ma bah ay basa dung marhusip gabi mo rumohok nai gabi normal dungi
disiluhon opung nama lao manuhor roti coklat. Dileam matu pahopunau. HP husit nasidai didok di pabua tua among nai aisona au nahi nasi holan di pahopukon roti ido narikot jadi nato luarion dang adok kutu hor roti bakambuh ma duk kutu hor dung marhusip hujajihon iturmalum dihilala ido benna hutu hor muserotion hinna amanginang dang ala ni sihol ni rohana hape tuopungna uben namoho pibana ala roti coklat molo sayro opungna saya dibuat roti coklat jadi roti ido narikot dang opungnai aitung disipe opungnai molo dang dituhor roti coklat tong domoho pibana bakona mai molo dak danak guarama dak danak tidak mau berterus terang holat di rohana HP GBI mabahini mana kurang sehat hurian itu hatta di turpuk jami taon torop do jolma masihol lao mangihut to Jesus jala torop do masihol paimahon haroroni Jesus asa pajupang nasida doho Jesus hal na positif do anggo olak ni sudi do hitabu itu si na pungudison ala ni si hol ni rohatta do ubahen na rohita tu bagas joroon tumangihon hatana marminggu sadarion marningot hana naik ni tu hatta Yesus tu banuagicang alai saya niripu do sihol ni rohani natoropi di masa ni Yesus masihol mabege pangajaran masihol mabege hata mabege jamita mabege puda sian Tuhan Yesusi jala saya niripu do na empati adong kontak batin rohana sida gabi saya masihol tu Yesusi HP dang Odo motivasi nasida ubahen na say masihol tu Jesus. Hobar tu natar surat di turpukta bidu onomon. Adorang so ayat na hujahahon naking. Na parjolo di ida nasida akatadda nabinahin ni Jesus. Di pamalum akka namar sahid di ayat 2 may. Ala bosur nasida ditamuai mangan minum Jesus sadiri do maddoki tu natoropi dilului hamu peau dada ala naung dapok rohamu taddai tung ala nina bosuri do hamu namangan roti i ninna di ayat 20 gabeni ingok maamanginang padohan ni halak kita namadok ida-ida na bosur jora-jora namale itu arana say bosur do habe na sida uban na masihol pajupang doho Jesus uban na masihol ronian odop Jesus tunasida dilapatan na ala ni siubeot ho ala butuha alanido amang inang ubahed di pasitong Jesus pikiran nasida laho mangihut tonibana. Didok di ayat 20 itu unang masipanganon na olo salpu ulahamu. Alay si panganon na miyan rodi hangoluan na saleleng leleng na nanang lehonon ni anak ni jolmay tuhamuma. Ditomu-tomu nasida dohata ni Jesuson. Disambut laos disukun natoropido Jesus atong aha masiulahonon nami asa hobar tulomo ni rohani debata kami dia ma si bahenon nami dia ma si ulaon nami
ninna natoropi tu Jesus. Alus ni Jesus hapor seai hamuma nasinuru ni debata. Ima ulaon lomo ni rohana di ayat 20 siamai. Anggo ola ni paddohan ni Jesuson dang maul atusan holal lau mangulahon nama. Jelas do. Dang adong siragu honot tod di pangatusion. Dang adong besuk-kusukun holan eksekusi mangulahon nanidok ni ayat 20 siai nama. Alai say maus do di pangido nasida tadda. Nunga adong nian akatadda halonganga binahen ni Jesus adorang sotur pukon. Meragam di bayan. Di patupado aek gabe anggur songon namasa di pesta pernikahan di Hutakama. Dungi ditamuai 5.000 halak marhite 5 roti doho 2 dekke. Di pamalum akka namar sahit di pangulu akka naung mate. Alai saitong dope marhurang nai. Etong manaking na ide-ide. Tudos manatoropi songod danak na di ilustrasi nakin. Moloso dileyan opung na roti coklat marsahit ibana. Pangalahon ni dana doi akka manginang ang godung matoras dewasa unang manias songoni. Jadi anak kota sisia 12 halakon namar baju nabot taron sadarion nasida makka tidakkon haporseaon makka porseai mar parhatutuhon ise do Jesusi. Ia Jesusi ima roti hangoluan. Na mangaton roti Jesusi. Na minum mudar ni Jesusi. Ido na taruli di hangoluan. Saleleng ni lelengna. Doho di haluaon saleleng ni lelengna. Marhite na marsiajar na sida na sa taonon. Lamtang lam diatusi. Sehingga hari ini mereka mengikrarkan, berjanji bahwa mereka menjadi pengikut Kristus yang telah paham tentang ketuhanan Yesus Kristus. Ibana do si palua. Holan marhite porsea tu Yesus Kristus do halak taruli di haluaon dohot hangoluan saleleng ni lelengna. Yohanes 14 ayat 6. Audo dalani. Dangadong na sahatu amay iaso marhite sian au. Hola porsia tu Jesus do. Dangadong Tuhan na madoksoni hola Jesus do. Menjamin. Jadi honot tama holan na porsia tu Jesus makangoluhon roti hangoluan ido nataruli haluaon. Dohot ngolu si saleleng ni lelengna. Alanido say didok Jesus audo roti hanguluan. Alay say di pangido nasida dope roti manna. Nahea di jalo opu nasida si Musa na julu. Alay di pabua Jesus ma hahomion. Hahomion ni Jesus hade bataon na ha iseon na. Dapotak kanguluan sa leleng ni leleng na do ganut na mangatod dagikku, jala manginum mudarhu, jala paheheokku do ibana di ari parpudi. Ay si panganon na sitong do dagikku, jala si inumon na sitong do mudarhu. Manang ise na mangatod dagikku, jala na manginum mudarhu, ido na miya di bagasan au, jala au di bagasan ibana. Bidwonom ayat 54 sangat 56. Dang na anti Jesus mangalehon si pangano pardagingon dang. Unak salah hita menilai. Porludoi
jalanunga di lehon ibanay. Debata manoppa portibion, jolmay parpudi di toppa, jalan natinoppa ni debata asing ni jolmay, narikot tu jolmay doy. Narikot dihita doy. Nasa na adong di portibion. Ido ubahin na jolmay do mahkota ciptaan ni debata. Jala tu jolmay do dipasahat, asa dirajai, diolah, ditata portibion dohot akka isina. Asa narikot dihita doy na di portibion. Asa porludo mangihutton panopaon ni debata, porludo tong ngolu perdagingon. Dang naan pitu hatta Jesus tingolu perdagingon. Alai unang tading si panganon partodion ay uporluat dope. Alana uporlu dongolu partodioni uban naro ibana sian hasangapon na ituat tu portibion. Makkokopita mangarorohita sian gabolisop ni dosay. Ganuk na porsea taruli haluaon. Moloholak kang ulua perdagingon dot say tadului dang dapotan hanguluan salililing na hita. Alay tu hamatean salililing na do ujungna. Alay molodoho do talului taparsaulihon tajakkon si panganon partodion ima roti hanguluani ima Jesusi dapotan hanguluan dohot haluaon saliling ni liling na mahita. Hurian itu hatta mabegehatan ni Jesuson negatif do pikiran di natorop. Dia tusi do hatai alai dang terjalo rohana sida. Dia tusi pikiran na do hatai alai dialo rohana. Jujut do soni. Maralo pikiran tu roha. Isarani mabuat naso hak niba, milik niba, manakko. Tabo to do, salah doi. Adong do manggorahoni. Roha, itu bukan milikmu, jangan ambil. Alai roma pikiran, dipaksahu kehendak na dibuat. Maralo pikiran, tu roha. Di boto roha, sunai desis do, na denggat dia lomo ni roha ni dibata, alay jok doy taalo marhite patujolohon pikirat pa. Hurian itu hatta nahuhaholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Ala ngadi alo rohana nanidok ni Yesus di ayat ono pului gabe didok nasida ma hata nakasar doy. Ise pa begi-begi. Reaksi ni natoropon patuduhon indikasi manang motivasi nasida mangihut to Yesus ima sebatas holam mangalului hanguluan pardagingod do. Dang sahat tu hanguluan partodion. Dang sahat tu hanguluan saliling-liling na. Laosido mabahen torok nasida manudal ho Yesus manarik ko Jesus jala mangarehei. Gabe somar lapata be akka halongangan na binahen ni Jesus adorang sotur pukon. Hidaw ba na didok labuhama molo didok Jesus. Buhama molo idaw muna anak ni jolmay manaik tu inganan nahian. Haru pangajarat tu roti hangoluape dang dapok rohana sida, dak porsea nasida, dang terjalo rohana sida, balam naik matu banu agijang tuhattai terjalo rohana sidai. Ujahan manang dasor ni haporsiaw ta amanginang ima tutu maka porsiai Jesus do roti hanguluan. Mangatod daging do minum mudar ni Jesus ido haluaon. Ido hanguluan salilingling na di akka na porsea.
Ido ubahen na saya tapatupa do minimal dihuriatta 2 hari setahun marulaon nabadia. Paingot tonido hita taulahoni. Jala per guru malua manang anak sidit tahun mulai manon nasida makilalahoni. Rapdohot natorasna marulaon nabadia dung par mingguat tahun. Tapatudos tu na marulaon na badiay ima na paingotok kita. Asa molodang tarjalo roha na nidok ni Jesus na diturpukon tung behama hita porsea Jesus ima naik tu surgo. Jala marhua tu surgo. Alani ikko jumolo do tarjalo rohatta pangajarion ni Jesus na sangat mendasar taringot Tuhan ngoluan na madok. Toddi ido na panguluhon dang marguna anggo dagingi. Akka hata-hata nauhuhatahon tuhamu toddi doi dohot hanguluan. Imanaking di ayat 63. Asa dung manaik Tuhan Yesus tu banua gijang dang magopo hapor siautai amanginang dang naditadikok kita. Alai didongani to dinaido hita rasa sadarion sahat tu ari haroronai muse mangalap akka nabadiai porsia mahita disi lau pibana noaing tu banua gijang na parade ingana dihita do macai apit do jami taon tu zaman saunari ai ngalam martipis terkikis pos ni rohani jolma tutuhani sipata uperluado dihita parnguluon perdagingon di parnguluanon sipata tapangasahod do habisuhon arta hamoraon teknologi do akana asing nai paetong mangalehon hanguluad dihita HP nalausal pudoi persatokinad doi dang margunai saluhutna minna Jesus di hanguluan sogut bohado motivasita amanginang molo mangihutto Jesus ahado namangojar hita ahado namanait rohatta molo masihol hita di haroroni Jesus lao manopot hita sihol do rohatta ro Jesus si manopot kita molo masihol do hita aha mamotivasitta tapasitong mamotivasitai unang songon rohani akkanatoro na mangihutto Jesus diobasnay unang masekedar menuntut mujizat sian Jesusi asa porsea hape holas si panganon perdagingon ido na tahalomohon oddo na taha porseai na papotson rohatta na manaik do tuhata Jesus tu banua gijang lao parade inganad dihita dungi mulak maibana laho mangalap hita akkana porsea akkana badianai atong amanginang taha porseai tuhatai unang masebatas roti coklat alay naing matajakkon roti hanguluan imadaging doho mudar ni Jesus molo porsea do hita disi dapotak kaluaon dohot hanguluan na saleleng-leleng na do hita jala ima nang bagi anak-anak kami anak sidi yang 92 orang Kristuslah kehidupan kita perlu hidup duniawi tetapi jangan abaikan, jangan tinggalkan hidup rohani, yaitu menikmati, memakan, menghidupi tubuh Kristus, darah Yesus Kristus lewat iman. Kita bukan kanibal, ya.
tapi lewat iman. Makanya kita memberikan simbol roti dan anggur. Itu sebagai simbol bahwa dengan melakukan perjamuan kudus itu, kita telah hidup di dalam Kristus. Kristus yang memenuhi hidup kita. Dialah motor menggerakkan hidup kita. Kalau itu Yesus Kristus kita andalkan menjadi hidup kita, pasti kita akan memperoleh kebahagiaan. Cita-cita kita sesuai dengan keinginan Tuhan akan dipenuhi. Kita menjadi anak yang dibanggakan, yang berguna, yang disayangi oleh orang tua dan sesama, apalagi di hadapan Tuhan. Karena itu, kapanpun, dimanapun, oleh apapun, kamu jangan bergeser dari mengimani Kristus sebagai roti yang hidup dalam hidupmu. Tungadok pesiduli na ganteng na sosaha porseomu, mangaririto, jangan bergeser dari Kristus. Ya, bawa dia menjadi pengikut Kristus. Manangadong si boruadi na sosaha porseao tuhona uli lauho buan tu Yesus. Jangan Anda menjadi beralih mengkhianati imanmu. Amin. Imahatan di debata di hitak kamanginang di pasu-pasu Tuhan tama martang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam pasu-pasu mai gabe bohal nami. Hodo tutu roti hanguluan. Nasa na porsea. Hodo roti hanguluani ido na taruli di haluaon dohot hanguluan na manoktong. Pasu-pasu ma huriam. HKBP Tangerang Kota khususnya. Gabe parsidohot mangaton makangoluhon ho roti hangoluan nami. Lumobi matahe ianakon nami. Anak sidi nanaing makatidakon haporseon nannon. Sai lopokon pauraton hatami napatuguhon haporseon na di rohana sida di ngoluna. Hodo debata na hutadahami di bagasan Yesus Kristus nagabe hanguluan. Pasu-pasu mahami di bagasan Arion. Rapdohot sude akasisolhot keluarga. Manang di dia pe nasida maringan tod di mima. Na pahibul rohanami maka porsiaiho. Hodo Tuhan si pangulu jala roti hanguluan. Hodi hami diho. Marhite Yesus Kristus martangyak kami. Amin. Marede mahita huhut papunguhon pelian paduahon. Yesus,
tu nama katidakon haposiaonna akayana kota namar guru na sataonon toropna sia 42 halak. Taparade ma dirita mared de mahita. Marhite-hite goar ni de bata ama, anak dohot toddi parbadia. Amen. Hamu alena toras ni danakon. Di ida hamudo ianak komuna haholongan ni rohamuna jong dison. Tama jumulo madok mauliate hamu sadarion tu de bata, alani sude asini rohana nasai laon. Ai di pangulu do nasida rasi rasa nuaeng, jala sanga di boto nasida hatani debata, dohok dalan tu hanguluan. Alai tamado ingotom muna sadarion, akka pabahena muna tu akka anak komunaon. Aidang di lehot debata akka danakot tu hamu, asa adong dongat dongamuna mangula ulaon saping. Alai asa ditogu jana diajari hamudo nasida mangihuttok kata ni debata. Ido ubahen na dileon. Ditangyakok kamudo ganupari ianak komunaon nasay laon. Asa unang mago nasida. Molo dihilala hamuno aeng hurang ni pabahena muna. Taringot tu akka ianak komunaon. Tama uduk hamu tu debata. Manopoti salamuna atong martangiang mahita. Ale ama nami ama ni nasa natargoar ama di Banua Gijang doho di tanoon. Saitangi homma tangiang namion. Jakkomma akada danakon gabe yanakommu. Asi maroham lehom matod di parbadia itu rohana sida. Asa gabe si seammu nasida rodi saleleng nileleng na. Molotong nahurang pabahenan nami na sailaon tu nasida. Sai se samai. Sai unang matargasip nasida. Jala unang loas mago manangise sian nasida. Binahen ni pangalaho nami. Asi maroham. Sahatu tanganmu manasida marhite-hiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma natoras. Hamu akada danak na hinaholongan ni debata. Na jongjong do hamu noaing di jolo ni debata. Na mamereng torus tu bagasan rohamuna. Jana dohot di jolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni roha ni debata. Dang tarbahek kamu be marsidalian sogot di ari paruhumani. Molo ingot rohamuna di akka ari ni ngolumula naksalpui. Tamamat dok mauliate hamu tu debata ala ni sude ase ni rohana. Jala molo di ingot tamu akka pabahena muna nasoture. Ima neang doho langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhut dosa muna. Tama marsak be hamu sadarion marningoti. Buak kamu ma luhutna tu Tuhan Yesus. Asa disesai alani mudarna. Nause humokko perdosa na manopoti dosana. Alai paubahamuma rohamuna. Huhut pukahamuma parange nai baru. Olat ni sadarion. Asa dalan muna dalan nagogoti.
na marhapatean tu hangoluan si saleleng ni leleng na. Atong alu si hamuma na husuk kutonot tu hamu di jolo ni debata doho di jolo ni akadongan na pungu di son. Parjolo. Di parhatu turoham do hata ni debata na ginuruhommu na sailaon holanido dalan tu hangoluani napaduahon olo doho sian nasaroham tumudalhon saluhut dosa jala olo doho tu joloanon mangihut tok kata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu olo doho makangoluhon haporsiaon nasitongi nahi natidakkon ni huria Kristen Protestan songon natasurak di padan narobi doho di padan na baru atong marpada dohamu noaing doho debatana badiai di jolo ni huriaon tung unang osehamu saibur juma hamu marningot saluhut nai asalam hot haporsiau muna martangiang mahita ale amanami jala debatanami suru matod di parbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus hulehok kami marohanami bahen inganammu olak nion rodi saleleng ni lelengna suraton jala sahapi matusi sude naung huoloi hami sai paujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sasudena unang tu hamaguan sogot manang ise sian hamion togu jana iring-iring mahami ganupari asa sahat hami Tuhan ngoluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hamu nanaing makatidakkon haporsiaon na hatidakkok kamu majolo haporsiamu nai rak mahamu madok Hudul mahamu Roma tujolo hobbartu naung diaturhon unang suku-suku rohata si sahalakon dang terdidi hiat dope. Jadi sedang hari maibana huhut terdidi laos maka tidak kon haporsiaon. Ale Frans Dion Silaban. Udidi mahotu bagasan koar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amen. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok mon tu harajau ni debata olak nion rodi saleleng ni lelengna.
Amin. Hata si paingot di si Frans Dion Silaban. Mazmur 147 ayat 10. Sai ajari ma'au mangulahon lobo ni roham. Ai hodo de batakku. Toddim nadengganima manogihonau ditano nahornok. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehom mahatani de batana ginuruhommi ai ido hanguluammu. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot sian tod di perbadia, sai di parruhai maho, maralohon nasa najat, jala di pargugui maho, patupahon nasa nadenggan. Amin. Mazmur 110 ayat 30. Sai pudahum matwau ali jahu badalan yakka aturami asa huraduti rodi ujung. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hamuluani parange hom maha tani dibata na ginurohomi. Jehovah mahosian nasa roham, jala unang marpakusadean ho tu pikiranmu sadiri. Sai burju maho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata na ginurhon mi, ay ido hanguluanmu. Jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Claudia Patricia Sirait. Di Pesalmen 130 ayat 20. Suliki mau ale di bata jala tadda rohaki. Uji ma'ahu jala tadda akka pikiraki. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungele honokuma tuho tupal hanguluani. Parange hom mahatani di bata na ginurhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Leoni putri Buana si Mangusong. Poda tolu ayat 10 sada. Ale anaha, say unang toison pangajaran ni Jehovah. Jala unang hagitikon pisang-pisang na. Say burju maho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluan mo. Jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Glidis Gabriela na 70. Tersurat di Puda 4 ayat 27. Unang manibil ho tu siamun manak tu habirang. Sai paholang mapakmu sian hajahaton. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni debata na ginuruhomi.
ay ido hanguluammu. Amen. Hata si paingot di si Misel Marta Auli manulang. Yohanes 10 ayat 27. Ditangihon aka biru-biruku do suaraku, jalahutad do nasida, dihuton nasida do au. Say burjumaho rasi rasa mate dungilehonoko matuho tupal hanguluan. Parangihon mahatani debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, say didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di Yunita Bintang Martugi Silitonga, tersurat di Matius 5 ayat 10. Martua mana pinaburu-buru ni halak ala ni hati goran, ay dinasida do harajaon banua gidjangi, say burjuma horasi rasa mate, dungilehonok kumatuhotu pal hanguluan, parangehom mahata ni libatana ginurohomi, ay ido hanguluammu. Amen. Hata si paingot di si Anita Amelia Mertika Simbolon, podawalu ayat 17. Au makaholongi akan makaholongi au, jala akan burju mangalului au, say jupangsa do au, say burju maho rasi rasa mate, dunglehonokku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana di ginuruhon mi, ay ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di perbadia, say didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Yunita Yolanda manulang, Pangkapo 2 ayat 10c, saya berjumah ho rasi rasa mate, dungile honok kuma tuho tupal hanguluani. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungile honok kuma tuho tupal hanguluani. Parangehom mahata ni dibatana ginurohomi, ay ido hanguluammu. Amen. Hata si paingot di si Anggita Kristi Evan Belin manurong. Lukas 10 ayat 10. Ia haposan halak dina umotik, haposan maibana nang dina godang. Yang go geduk ibana dina umotik, geduk ma nang dina godang. Say berjumah ho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, say didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Iren Angelin Rotualina Huta Soit, tersurat di Matius 10 ayat 17. Ala di dokma tu ibana, buasa au sukunomu taringot tu nadenggan, holasada do parroha nadenggan, alai molonaing hobongot tu hanguluan, akapatikima radoti. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehom mahatani debatana ginurohomi, ay ido hanguluammu. Amen. Hata si paingot di si Friska Elmarani Lumban Tobing. 5 Musa 6 ayat 5. Jala ikon haholonganmu Jahoba di Batam, sian nasa roham, dohot sian nasa ate-atem, dohot sian nasa gogom. Say berjumah ho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluan.
Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingot di si Johana Gracia tapu bolon. Poda 27 ayat 17. Unang magiburu roham mida halak pardosa, mangapiam matakonan dibiar mida Jahoba ari-ari. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilihonok kumatuhotupal hanguluan. Parangehom mahatani di batana ginurohomi, ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Elisa Carolina Silitonga. Poda 10 ayat 17. Napasali Jahoba do manang ise na mardenggan basa tunapogos. Jala ibana mamaloson denggan basa nai tu ibana. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilehonok kumatuhotu palhanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhon mi, ay ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Paska Apriliana si Bagariang di Efesus 4 ayat 5. Sadado Tuhan, sadado haporsyaon, sadado nang padidion. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilihonok kumatuhotupal hanguluan. Parangehom mahatani di batana ginurohomi, ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Maitiara Sitorus. Sada Johannes 5 ayat 3. Ayod do holong ni rohani di bata. Molo taradoti patikna. Dada na dogdog patiknay. Say burjumaho rasi rasa mate. Dungilehonok kumatuhotupal hanguluan. Parangehon mahatan di debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Piolin Artaria silalahi. Tersurat di 2 Kronika 10 ayat 10a. Alayanggo hamio Jahoba do di batanami, jala dangdung hutadikok kami ibana. Sai burjumah horasi rasa mate, duni lehonok kumatuhotupal hanguluani. Parangehom mahatani di batana ginurohomi, ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Lia Novitri si Manulang. Sada Timoteus 4 ayat 8. Ay otik do guna ni na pabosihod daging. Alay to sa luhut na do haseya hadaulato ni. Ay hanguluan noaing nang sogot di bagabagahon. Say burjumah horasi rasa mate, dungilehonok kumatuhotupal hanguluan. Parangehon mahatan di debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Jessica Benita Odelia butar-butar. Di sada Samuel 12 ayat 24. Asal dihabiari hamu Jahoba, jala diului hamu ibana di bagasan hasit tongan. Sian nasa rohamuna, ay ida hamuma gudang nai naung binahenna tuhamu. Saya burjumah horasi rasa mate, dungilihonok kumatuhotupal hanguluan. Parangehom mahatani di batana ginurohomi, ay ido hanguluamu. Amen.
Hata si paingot di si Vanessa putri kinasi si pahutar. Matius 5 ayat 6. Martua mana mauas male mida hati goran. Ay si pabosurondo nasida. Say burju mahorasi rasa mate. Dungile honoko matuhotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi. Ay ido hanguluan. Jalo hamu ma pasu-pasu siang Tuhan de mata ama, dohot siang anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jana di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Armelica Nur Darmayanti Haryanja. 2 Timotius 3 ayat 14. Alayang goho sa miyam ma di bagasan akan naginuruhon. Jalanaong hina porsiami ay di botohodo na mangajar hotcha tuho. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni dibata na ginuruhom mi ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Rose Sinta Margareta Siregar. Galatia 5 ayat 10 onom. Ay odo hudok. Marguru tuto di mahamu marparange. Unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuhotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamu ma pasu-pasu siang Tuhan de bata ama, dohot siang anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jana di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Gloria Sinta Renta. Di Matius 5 ayat 10. Naik songonima marsinodang palitomuna di jolo ni halak. Asa diida akka pabahenamuna na denggani. Asa dipuji na sida amamuna na di banua dijangi. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuhotupal hanguluan. Parange homahata ni debatana ginuruhom mi. Ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Helmeria putri si Mamora. Poda 4 ayat 10. Say tangihon ale anaha jalajakon maaka hataki asa taba diho akataon ningolum. Say burju mahorasi rasa mate dungelehonoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamu ma pasu-pasu siang Tuhan de bata ama, dohot siang anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jana di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di Sonia Arta Valentina Manulang. Di Filipis ada ayat 6. Apalaw mapos ni rohaku nangupuka ulaw na dengga di bagasak kamu. Patuluson ni idoy saha ro di ari ni Kristus Jesus. Say burju mahorasi rasa mate. Nungelehonok kumatuhotupal hanguluan. Parangehom mahata ni debatana ginuruhom mi. Ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Nadine Claire Banjarnahor. Sada Petrus 5 ayat 8. Torang marohamuna. Dungo mahamu. Namaut-out do alomuna si bolisi. Songon babiat na marawang. Mangalului si bodutonna. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuhotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi. Ay ido hanguluan mo. Jalo hamu ma pasu-pasu siang Tuhan de bata ama, dohot siang anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Sadidongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen.
Hata si paingot di si Angelin hasian keren samosir. Sada Korin sada ayat 8. Pahoton ni ido hamuro di ujung. Gabe so hasurahat diari ni Tuhan Yesus Kristusi. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangi homahata ni dibatana ginuruhomi. Ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Evanarti Samanta Manurung. Pesalmen 70 sada ayat 5. Ay hodo pakirimoku ale Tuhan Jehovah. Nalom di rohaku sian siete tehoku. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Saya diongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingot di si Marisa Augustina Rutsani Marbun. Di poda 15 ayat sada. Alus nalabok paubun rimas. Alayang gohata na horas mabahin marsijongjong ate-ate. Saya berjumah horasi rasa mate. Ngilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni dibatana ginuruhomi. Ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Dina Lestari Silitonga. Nuaing pe akanaha mian mahamu di bagasan ibana. Asa marhiras ni roha hita dinagabe patar ibana. Unang tarila hita maradopon ibana di haroronai. Sada Yohanes 2 ayat 20 lalu. Saya berjumah horasi rasa mate. Lungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guruhomi. Ay ido hanguluanmu. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Olivia si Manulang. Job 20 lalu ayat 20 lalu. Alayanggo tutol mai songonodo hatana. Hidama biar mida Jehovah ido hapistaran. Jala sumurut sian hajahaton. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni dibatana ginurohomi. Ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Epi Juniarti si Matupang. Toppama rohanayas di bagasan aku alili bata. Jala pay baru matodi namar si hohot di bagasanau. Mazmur 50 sada ayat 12. Saya berjumah horasi rasa mate. Lungi lehonok kumatuho tupal hanguluoni. Parangehon mahata ni debatana ni guromi. Ay ido hanguluanmu. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sadidongani mahamu maralohon nasa najat, jana dipargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Indah Jelita Simbolon. 5 Musa 30 sada ayat 6. Firma todimuna jala marsihohot. Unak tahutok kamu jala unang godoron rohamuna maradopon nasida. Ay Jehovah debatam sadiri dongamu mardalan. Daktagamon marsobu-sobu ibana midaho manang tadi konon naho. Saya berjumah ho rasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni debatana ginuruhomi. Ay ido hanguluamu.
Amin. Hata si paingot di si Risda si Haloho. Sai di paingot-ingot rohamma si Toppaho dia kaari haposo ommu. Tagan sorodope akka ari hinamago. Jala ngom-ngom akka taon pandohammu. Dang lomoro hakku dia kai. Parzamita 12 ayat sada. Sai burjumaho rasira samate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluhoni. Parangehon mahata ni debatana ni guruhami ay ido hanguluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siatot di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasanajat jala di pargugui mahamu patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Mei si Rafael si Hombing. Di Matius 7 ayat 10. Bongoti hamu maharbangan nagugoti. Air wakdo harbangan jala labas do dalan natu hamagoan. Jala torok do akka nabongot siani. Saya burjuma ho rasira samate. Dungelehonok kumatuho tuppal hanguluan. Parange humahata ni dibata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Resmin si Aloho. Ahuro panodang ni Portibion. Nasotupa mardalan di naholom na mangihuton au. Di ibana do tahe panondang hanguluan. Yohanes 8 ayat 12b. Say burjuma ho rasira samate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ni guruhomi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siatot di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat jana di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Hana Grisel Pasaribu. Di Pesalme 110 ayat 6. Dungidak tagamon tarura kau. Molo saihu paratiateo sude akka tonami. Sai burjuma ho rasira samate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahata ni debata na ginuruhomi. Ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Glory Samueli si Tanggang. Gabidok Yesus matuibana. Ahudo dalani doho hasitongan doho anguluan. Dangadong nasahat tuamai. Ia somarhite sianao. Yohanes 14 ayat 6. Say burjuma ho rasira samate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluani. Parangehon ma hata ni debatana ni guruhomi ay ido hanguluanmu. Claudia. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siatot di parbadia. Dongani maralohon nasa najat jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Esther Naomi Noviandra Samosir. Heber 12 ayat 14. Rikoti hamu ma asa mardame hamu tu saluhut halak. Huhut asa badia hamu. Anggosoi dang adong idaota Tuhani. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahata ni debatana ginuruhomi. Ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Claudia Anju Widia si Barani. Alay ang guahu utuk kudo hasol hotot tu debata. Haposak kudo hubait Tuhan Jehovah asa hubaritahon
aka pambahenanmu sudena. Salmen 73 ayat 20, saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tuppal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guromi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohos sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohos siatot di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jana di pargugui mahamu patupahon nasa narenggan. Amin. Hata si paingok di si Naomi Palerina sembiring. Yohanes 10 ayat 10 sada. Parmahan na dinggat doang goau. Isiaho parmahan na dingganido kosana humokop akka biru-biruna. Sai berjumah ho rasira samate. Dungilehonok kumatuho tuppal hanguluan. Parange humahatan di batana ginurohomi. Ay ido hanguluanmu. Amin. Hata si paingot di si rumodang Laura Putri Hutasoit. Nang namarsiadupe dang di partubali ia sotigor para luan nai. 2 Timoteus 2 ayat 5, saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tuppal hanguluani. Parangeon mahatan ni debatana ni guromi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siatot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingok di si Andreas Jansen si Mamora. Sian sada Musa 17 ayat sadabi. Hudo debata nasun hinagugu. Saya marparangi di julukku maho jala daulat roham. Saya berjumah ho rasira samate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parange hom mahata di batana ginurohomi. Ay ido hanguluanmu. Amin. Hata si paingot di si Firman Dani. Ay songonondo holong ni roha ni debata di Portibion. Pola anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana, asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Yohanes 3 ayat 10, saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tuppal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guruhomi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siatot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingok di Sirian Gonzales Purba. Di ulaunya Apostel 24 ayat 10. Alani ido bain na huwa burjuhon. Asa marrohan ayah sahu toktong maradopon debata nang maradopon jolma. Saya burjuma ho rasira samate. Dungili honokku matuho tuppal hanguluan. Parange homahata ni debata na ginurohomi ay ido hanguluanmu. Amin. Hata si paingot di si Juan Ramot Saragi. Ay di bagasan ibana do maringanan sandok gok niha debataon marupahon daging. Kolose 2 ayat sia. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tuppal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guromi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siatot di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa naringgan.
Amin. Hata si paingot di si Samuel saruksuk di mika ono maya tualu. Nunga di pabotohon ibadah tuho ali jolma manangaha na dinggan. Jala manangaha naniluan ni Jehovah siako. Daholan na mangulahon uhum dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalahu haserepon maradopon debatam. Saya berjumah hora sira samate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parange humahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Amosta Christian Robentius Ritonga atong takas maramuti hamu dirimuna asa unang tung dihalupau kamu padan nabinain ni Jehovah debatamunai tuhamu una kamu mambain dihamu gana-ganaan sumas-suman ni manang ahape songon naung nioraan ni Jehovah debatap tuho 5 Musa 4 ayat 20 saya burjuma ho rasira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluani parangeon mahata ni debatana ni guruhomi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Agrando Guntur Krisdiardo si jabat di Joshua 23 ayat 10 sada. Di baheni saya ramoti hamu si tutut dimunai maka holongi Jehovah di batamunai. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parange homahata ni di batana ginuruhomi aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Given John Hartman Manalu ayaha matonggunana di jolma nang diat portibion diomo anggomago do tordina ahama tarlehon jolma bahen tobus ni tordina Matius 10 ayat 26 saya burjuma ho rasira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluani parangeon ma hata ni debatana ni guruhomi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingot di Stephen Matius Gerat Siahaan Poda 8 ayat 35 ay manangisi na jupanganahu jupangan hanguluado jala maruli asin roha sian Jehovah saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parange homahata ni debatana ginuruhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Reynaldi Afrianto Purba. Sa ibana ma tanda ni nasa dalanmu, asa ibana patigor akka dalanmu. Podatolu ayat 10. Sa burjuma ho rasira samate, dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangeon mahatan ni debatana ni guruami ay ido hanguluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot
di si Requel Jeremia padapotan manalu. Pesalmen 37 ayat 5. Pasaha madalam mo tu Jahuba jalahapo si ibana, asa ibana paturehon. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilihonok kumatuhotupal hanguluan. Parangi homahatan di batana ginurohomi, aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Antonius Terry Giordano Sinaga. Sisiri hamu ma Jahoba doho hagogoon nai toktong ma lului hamu buhina. Sada kronika sa pronom ayat 10 sada saya burjuma ho rasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hangoluani. Parangehon ma hata ni debata nani guru homi ay ido hangoluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingo di si Hans Putra, Parronatama, Pardusi. Pesalmen 25 ayat 2. Ali di bataku marhapo satu hodoau. Unang tungpay lao, asa unang marsurak-surak akka musukku midaaw. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parange humahatan di batana ginuruhomi, aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Joshua Jonathan New Brian Sidauro Oppe songon panjak kono muna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Kolose 2 ayat 6. Saya berjumah ho rasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangeon mahata ni debatana ni guluhomi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di Ezekiel Christopher Nathanael Sirait, Rom 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirim, marbengit ni roha ma dihapor suhon, jugul hok kamu ma tangyang. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parange homahatan di batana ginuruh, aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Dion Joshua Chris Nobel Nadiak. Ia Yesus Kristus, songoni natuari, songoni sadarion, laos ido rodi saliling nidelengna. Heber 10 ayat 8. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangeon mahata ni debatana ni kuromi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Mikael Cristiano Sibaran. Dang adong manang ise na manahan jongjong di jolom sa lelengho mangolo. Songon pandonganiku di si Musa, donganaku ho. Dang tagamon pasobuoku manang tadikonoku ho. Joshua sada ayat 5. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan.
hata si paingot di si Dedi sagana parluhutan huta soit. Ay ikong gabe patar bedo dihita sa luhut na sogot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus. Asa di jalobe hombartu na niulana. Tagan di pardagingon manang naringgan manang naroa. 2 Korintus 5 ayat 10. Saya berjumaho rasira samate dungi lehonoko matuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni gulomi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot siat tot di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugui mahamu patupahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingot di si Owen Van Hutapea. Sumatusima rajumihamu dirimuna songon naung mate di dosai. Alay mangulu di debata di bagasan Kristus Jesus. Rom onom ayat 10 sada. Say berjumaho rasira samate dungileonok kumatuho tupal hatuan. Parangehon mahata di debata na ginuruhon mi. Do puluhan. Hata si paingot di si Afrizal Lamfran Jonathan Sitorus. Saitong malambok hatamuna songon na siniraan. Asa boto muna alus na patut tuganuk jolma. Kolose 4 ayat 6. Saya berjumaho rasira samate dungile honokku matuho tupal hangoluani. Parangeon ma hata ni debatana ni gulomi ay ido hangoluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot siat tot di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jana di pargugui mahamu patupahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingot di si Moses Febriano Anggi Marpaung. Argado hamu ditobus. Unang maolo hamu parhatobanon ni Jolma. Sada Korin 7 ayat 20. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan. Say burjumaho rasira samate dungilehono kumatuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Yohanes Maruhum Luk Welti Hosea Sitorus. Asadang adong haluaon di bagasan manang isi na asing. Ay dangadong guar na asing ditoru ni langit di lehot tu jolma parhitiata tu haluaon. Ulaon ni apostel 4 ayat 12. Saya burjumaho rasira samate dungi lehonoko matuho tupal hanguluani. Parangeon ma hata ni debatana ni guruhami ay ido hanguluanmu. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot siat tot di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Raja Sohalopoan Benjamin Maranggi si Majuta. Unang homabiar ay audo donganmu. Unang biyahatap ko ay audo debatam. Au margogoyhon ho huhut mangurupi ho. Huhut maniopi ho maritehite siamon ni hati goraku. Yesaya 41 ayat 10. Saya berjumaho rasira samate dunglihono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon ma hata ni debata na ginurohon mi ay ido hanguluan. Hata si paingot di si Gordon Gary Mora Sitorus. Saya didongani Jehovah
debata taima hita songon naung nilongananna akau puta na jolo. Sayunang maritarikon ibana hita manang mambolokok kita. Sada Raja-Raja Walu ayat 57. Saya burjumaho rasira samate dungile honoku matuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni kuruami ay ido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Leonardo si Matupang. Ibana balik mangalehon gogo tunaloja. Jala di pargogoy si tutu aka naso margelok. Yesaya 40 ayat 20 sia. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungilehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot di si Aryo Lorenzo si Bagariang. Alaidang sumurut anggohita asa tuhamagoan. Namar hapor siaundo laho mangumoh todi. Heber 10 ayat 30 sia saya burjuma ho rasira samate dungile honoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ni guruami ay ido hanguluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot siat anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Felix Sereno Pasaribu. Ay ganup na makatidakon au di jolo ni Jolma, ido hatidakonoku di jolo ni damang na di Banua Gityangi. Matius 5 ayat 6. Say burjuma ho rasira samate dungilehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot di si Rafael Sitong Romikael Haryanja. Alay papungu-pungu hamuma arta di hamu di Banua Gicang. Dinaso tarngangat tasik manang ngingit. Dinaso tarhali jala so tartako panakoi. Matius 6 ayat 20. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guruami ay ido hanguluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Gabewira Iskandi Manurong. Dada saluhut halak nama dok au Tuhanna, bongot sogot tu harajaon Banua Gijangi. Holan akan mangulahon lomo ni rohani damang na di Banua Gijangi. Matius 7 ayat 20 sada. Say burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan. Hata si paingot di si David Edward Harrison Manulang. Puji ma Jehovah ale todikku jalanasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Psalmen 100 ayat sada. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guruami ay ido hanguluanmu.
Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Joyada Alexander Sembiring. Martua mahalak na soolo mangihuton tahini aka parjahat. Jalan na soolo jongjong jalan ni aka pardosa. Jalan na soolo sahudulan dohot aka pangarehei. Pesalmen sada ayat sada. Say burjuma hora sira samate. Dungilehonok kumatuhotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruh mi. Ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Harona Piki si Mamora. Unang mataluho di bain hajahaton. Alay taluhom mahajahatoni marhite hite nadenggani. Rom 12 ayat 21. Sai burjuma ho rasira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangeon mahata ni debatana ni gurumi ay ido hanguluanmu. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maranohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Andreas Nathanael si Manjuntak. Jala ise do na majahati hamu, molo dirikoti hamu nadenggan. Sada Petrus tolu ayat 10 tolu. Say burjuma ho rasira samate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan. Hata si paingot di si Rivaldo Saragi. Dunginin na Jesus mamandok nasida. Ahudo roti hanguluani. Sandok na somalebe manang ise. Naung ro tuau. Jala na sotupa be mauas manang ise na porsea diau. Yohanes 6 ayat 35. Saya burjuma ho rasira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guru homi ay ido hanguluanmu. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Irwan Jose Emmanuel Pasaribu. Alay molotung songonon hatana, dang lomorohaku midaho. Ida madisondo au. Sai dibahin matu au, hobar tulomo ni rohana. 2 Samuel 15 ayat 26. Say burjuma sira samate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan. Hata si paingot di si Stanley Maxwell Stone si Burian. Atong marlas ni roha maho. Ale doli-doli tagan di haposo ommu. Jala guru sombu ni roham bahen diaka ari hadoliommu. Jala payutiut akadalan lomo-lomo ni roham guru sombu ni matam. Alai boto huhut togu-toguon ni debatado hosogot tu paruhuman ala saluhut nai. Parjamita 10 sada ayat sia saya burjuma ho rasira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guruami ay ido hanguluanmu. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin.
Hata si paingot di si Mikael Kristofen Mauliate Pakpahan. Unang jua mabahin na denggan tunahurangan. Molotung tuk gogo ni tanganmu patupahon. Poda tolu ayat 27. Say burju mahora si rasamate. Dungelehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi. Ay ido hanguluan mo. Hata si paingot di si Jeremia Kevin Alexander Jagardo Malau. Saya jarhom matuau ada Jehovah dalanmu. Asa marpangalau au di bagasan hasitong ami. Saya pasada marohaku makabiari guarmu. Salmen 86 ayat 10 sada. Saya burjuma ho rasira samate dungile onokku matuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guru ami ay ido hanguluanmu. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jana di pargugui mahamu patupahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingot di si Marcelo Jeremia Halomoan Manurung. Asa marojahan hapor siaon muna di hagogoon ni debata. Unang dihabisuhon ni Jolma. Sada Korin 2 ayat 5. Say burjuma ho rasi rasamate. Dungilehonoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi. Ay ido hanguluan mo. Hata si paingot di si Christian Lumban Gaul. Di pasabam dorohaku. Di togu-togu diau di dalam hati goran alani goarnai. Salmen 127 ayat 4. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluani. Parangeon mahata ni debatana ni guromi ay ido hanguluanmu. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingot di si Aditya Kristanto Panjaitan. Sundenggan do dalan ni debata. Pitado hata ni Jehovah. Ibana do lobu-lobu ni sude halak na marhaposan tu ibana. 2 Samuel 22 ayat 30 sada. Say burjuma ho rasi rasamate. Dungile hono kumatuho tupal hanguluan. Parangihon ma. Hata ni debata na ginuruhon mi. Ay ido hanguluan mo. Hata si paingot di si Andrew Satria Simanulang. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, asa hupasonang hamu. Matius 10 sada ayat 20. Saya burjuma ho rasira samate, dungile honokku matuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guruami, ay ido hanguluanmu. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Stephen Emmanuel Tambunan. Di parbadiay debata pardamei mahamu,
gabe sundenggan. Jala diramoti matod dimuna nang roha, nang daging, asa ias, soha surahan, diharoro ni Tuhata Yesus Kristus. Sada Tesalonika 5 ayat 20. Say burjumaho rasi rasa mate. Dungelehono kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan. Hata si paingot di si Freddy Aderal hutahean. Unak kamulilu dangolo de bataliaan ay iyai di sabul halak ido kotilonna Galatia 6 ayat 7. Saya burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ni kuluami ay ido hanguluanmu. Jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot catot di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Presley Gabriel Sabam Siburian. Ikon marhabiaran ho tu Jahoba debatam. Ikon ibana oloanmu. Jala marsitiopan roham di ibana, jala marsut paho tu goarna. 5 Musa 10 ayat 20. Say burjumaho rasi rasa mate, dungilehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Frans mapetua ambarita. Say matahon na lidangi jala bereng natigori. Ay say hadameon do ujung ni halak si songoni. Salmen 37 ayat 37. Say burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ni guluhomi ay ido hanguluanmu. Jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot catot di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Sini tangannya. Hata si paingot di si Revaldo Marluga Lumban Gaul. Onpe say habiari hamuma Jahoba. Jala marsihohot rohamuna mangului ibana. Di bagasan hasitongan. Jala paholang hamu debata sileban. Aka nanioloan ni opumuna di bariba ni batang aeki dohot di Mesir. Jala oloi hamuma Jahoba. Joshua 24 ayat 14. Say burjumaho rasi rasa mate. Dungilehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatan di debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan. Jalo ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot catot di parbadia, sai didongani maho maralohon nasa najat, jala di pargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Jongjong mana baru maka tidak kon hapor seona.
Hamu akan napinarhamaol ni debata, nunga gabe dongan sahuria, jala dongan sapanganak kamu mangaton perpadanan na badiai, na arga situtudo hamu ditobus, unang oloy hamu bedosa dohot sibolis. Ramotan ni debatado hamu maralohon pangagoy, asal matoktong rohamu na tuibana, jala togihonon na dohamu masuk tuharajaon banuagitjangi, atong martangyang mahita. Alea manami na di banuagitjang, asi maroham dinasida akka na pinasaha noaeng tuho, say ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia, say pahot manasida di bagasan padan, naung nioluan nasida nakkin, say parbadiay manasida di bagasak katam, asatarida hapos seaw nasida tujuluanon, marhite-hite parange nadenggan. Amin. Nuaeng hupasahat tami mapartikian laho mamuji debata marhite korni anak sidi.
Tauduti ma acanata Maredde mahita huhut jongjong mahita saluhutna. Satokin aja bang, satokin jo adong tertinggal opason tapi kijo pengumuman sian hami taringot tu anak sidi na rumajid dohot na terbaik kinasa matuinang padita Romauli. Hok mahita jongjong. Dengan cepat anak-anak yang kami panggil datang ke depan. Ini adalah 10 terbaik dari yang baik ya. 10 yang baik, yang rajin, yang tertib, yang nilainya benar waktu ujian lisan dan juga ujian tulisan terutama. Jadi semua kalian baik, tetapi kami memilih 10 orang yang terbaik. Yang pertama kami panggil Kesia Gok Maria Simatupang. Lalu yang berikut Gladys Gabriela Napitupulu. Yang berikut Moses Febriano Anggi Marpau. Yang berikut Stephen Matius Gerard Siahan. Yang berikut Maisea Rafael Siombing. Yang berikut kami panggilkan Violin Artaria Silalahi. Berikutnya kami panggil Gordon Garimora Sitorus. Berikutnya kami panggil Freddy Aderald Utahayan. Berikutnya kami panggilkan Firman Dani Panjaitan. Dan berikutnya kami panggil Marcelo Yeremia Manurung. Semua anak-anak kami yang menerima peneguhan CD hari ini adalah anak-anak baik dan doa kami kalian tetap menjadi anak yang baik dan setia kepada Tuhan Yesus. Amin. Maredde mahita.
Tatangnya mapeleata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupa sahat tami masian na nilehomi tuhami pelean nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasyak kami peleanon patibul hokara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Yang mahita ale Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang na huddul di siamun ni debata hasangapo doho hamuliao madiho rodi saleleng ni lelengna na marlas ni roha do hami nuaing ala naung monakko jana di pabangkit debata ho gaberaja di atas ni saluhut halongangad do sude dalammu ai di patutoru ho di rintutoru ni saluhut alai gabe tumibo ho sian sasude jala maruli goar asalopit saluhut ulu nitot laho marsobat uho jala ganu pamangan marhato potton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukap ho dalan tu Banua Gijang gabe situ animali po namangod dihok kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam namaringanad dope di hasyang anon pai mamarpungu hami tu labungmu sai pasaut mabagabagam tu akka surwammu lehon tu nasida sahala dohot hagugun sian Banua Gijang asamar mulia guarmu di Portibion saya jari ma akka partohona di huriam asa hobbar tu lomo ni roham akka aturan pamicangon dohot panogunoguon nani atur hon nasida di huriam sai gonggomi jala paretai mahuriam di tano parserahan nang di bona pasogit asa lamrarat jala monang huriami lehon hapistaran sian Banua Gijang tu akka iduk nami tu akka padita guru doho tu akka situa asa lam maraturan huriam di tanoon sai pajongjok karajaumu di bagasan rohanami asa marhiras ni roha hami mangului doho mangihutokko pahot ma rohanami tuho asa huhatidakok kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai paiyam mahatam dohot dame di huriam asa huingot tami dada hasyanganon ninganan nami alai di Banua Gijang di labung mido sai ramoti ma namang gonggomi hami dohot raja dohot suruan na pinabangkitna lehot tu nasida hapistara siap Banua Gijang dohot uduk niroha asa dohot nasida mangului paretam pasu-pasu masaluhut parpunguan ni hanak Kristen sai homa dongan nasida jupa marpungu di gareja di pasikola nakpe di bagas nabe sai lam lokangi siap kami dosa doho sude napasorat tok kami di hasyanganon asa lam malungu kami paimahon harorom mangalap pami tu labung ni amai alea manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sai roma harajaomu sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang
lehom matuhami sadariok kangoluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim. Horas madihita saluhutna ala urutan depe acara khusus tu na baru maka tidakon haporsiaonna dohok keluarga naung masih jalangan mahita amanginang noaeng huliok kami ma partikian hira 5 menit laho mangatur hon parhudulon ni nama dohoti ulaun nabadia. Anak Sidi dan semua orang tua boleh mengambil posisi yang baik, yang tepat. Orang tua mendampingi anaknya. Jadi anak-anak temui orang tuanya, boleh bergeser ke sini sebagian, boleh sebagian di sebelah kanan. Ya.
Amanginang, andorong sota mulai ulaon parpadanan na badia, upabotohon hami, teknis, marlon na badia, songon naong biasa tapatupa, 2 baris. Alani itu amang situa naong hupangido hami lo mangurubi, mangetong akka nanayang majalo asa dipersiapon namang da, dimulai masian barisan na perpudi. Barisan paling belakang nanti diakhiri dengan barisan yang paling depan. Amang situa mengaturkan barisannya nanti. Kiri kanan 2 lapis. Tu aka keluarga naeng madohoti ulaon nabadiaon. Boy mahudul dok denggan. Jala dihuton ma pengaturan na pinatupan ni amang situata. Mula atama acara ulaon nabadia di Hita Sadarion Marede Mahita. Jesus nama bangsa dosa diportirio pangolu amin. Jesus nama bangsa dosa diportirio Jesus nama bangsa dosa diportirio sai pasonang hari. Amen, amen, amen. Damai ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna, dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus, amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham, topot mahami na pungudison, adorang hupangan hami anon parpadanan na badiay, lehon maton di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargogoy mahami maswadahon diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Saitaiti rohanami. Asa malungun hami tubanwa gijang. Asa say masihol hami paimaymahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita aka naong pinarhamaol ni debata, itasakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatipang majumolo, manang natao hita marulaon na badiya, asa unang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana, ala ni pambahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan nadohot marulaon na badiya, unang be di oloy si bolis, unang be di daddati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tunggo tapon hamuma hosom, dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mulag mangolu humokop hamu.
asa tau hamu mangaton perpadanan na badiai. Di baheni ita takasi ma jolo rohatabe jala alusi hamu ma sukun sukunon jongjong mahamu. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalosim dipatik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo namarsak do roham alani dosami jala dipangido roham naing malupa hon waing sian dosam molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu rohamdo nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana nang mate dohot mula mangoluhu mokop ho mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaon ni debatam sude dosam molo songon ni roham dogma olo atong tapaundug bema rohata jala tatopoti masude dosata ihutton hamuma tangiangon di bagasan rohamunabe. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jod-jod hulaw si hami patikmu. Tamado ho na uhum muhami nuaing dohot sogot. Molo balosonon mu tuhami hobar tu pambahenan nami. Alay ala ni godang ni asi do tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehon mu humokop hami. Ala ni i ubah na hum hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say sesa masude dosa nami jala lehon ton di parbadia tu hami asa margogo hami mangalo na sa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham sa leleng di tanoon dope hami amen. Atong hamu akan na mopoti dosa muna jala na mauas di asin ni rohani debata say sahat matuhamu na hinaporsean muna mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nung ngasesa sa luhut dosa muna marhite-hite goar ni debata ama dot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tondi parbadia amen. Aleama namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say roh maharajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadaryon hanguluan siya pari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay horo na punah harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen. Udul mahamu marede mahita. Jesus loves
lau padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosagu-sagu bornginai, uju tarjehe ibana di dogma mauliate. Dungi diponggoli mai di parlehon matu akasisianna, hutma di dok jalo hamuma, jala pangan ma. Dagi kudoi nadilehon tuhamatean humokop hamu. Bahin hamuma songoni bahen parningotan muna di aw. Jala dungsun na sidamangan. Dibuat ma panginumani di dogma mauliate. Dungi di dogma tunasida. Jalo hamuma sure hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nai baru maon maritehite mudarhu nani usehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa. Say bahen hamuma songoni bahen parningotan muna diaw. Atong romahamu nungarade suke ida jaladai hamuma dengan basani Jehovah. Tuhan Yesus
Sai
Taparade bang edeta nomor 14 ayat sada dohot ayat 2. Di ayat 2 jongjong mahita. Pujiamu Jehovah Tuhan, merdeka bangsa, kasih kuasa Matang yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku
Jalan nasarohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji matuhan de mata ale todikku. Jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahi musudena. Ibana palua hokkosam sian hamagoan. Jala dileho tuho denggabasa dohot asiniroha. Para siroha jala perdenggabasa do Tuhan de bata. Labat terimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita na hobbar tu dosatta. Jala dang dibalocot tuhita na hobbar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak konna do. Asini rohani Tuhan de bata di akka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhod de bata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokop hita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaeng siang rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenakku do Tuhan de bata olak nyon rodi saleleng ni lelengna. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tu toddim. Amanginang marpoto nama hita, tolong panitia segera dibuat yang sudah kita koordinasikan. Parjolo sahali sude anak sidi dohot pangulan nagok tiki, dung sude anon anak sidi kembali ke tempat atau duduk, lalu bertemu dengan keluarga. Semua berfoto sesuai dengan nomor urut yang sudah kita cabut. Karena itu Amanginang mohon dengan tertib dan cepat. Bila gilirannya, siapkan foto pertama, foto kedua, foto ketiga, keempat, dan